เลขของแม่เขาถ่ายรูปไหน เห็นกล้องอะไรได้นี่นะ Nyob xwb nyiam lais nab lais hwm lais. Nyob peb nyuaj hua teb laj kub xwb. ຕຳສົ້ມເດີ້ ມະຂາມ ສອງແຊບນີ້. ເອົາຄຳນີ້ກ່ອນ ແລ້ວຊິໄປ. ບໍ່ເຫັນແລ້ວຈັ່ງມາ. ບໍ່ຮູ້ຈັກພັນລ້ານນາ. ຕ້ອງບໍ່ເສີນຢ່າງອື່ນໜຶ່ງ. ບໍ່ໄດ້ເສີນນັ້ນແຫຼະ ບໍ່ໄດ້ເສີນກະປິຕິ. ມີຊ້ຳ. ມີຢູ່ຂາຂໍລະ. ແມ່ ແມ່ ມັນຍາວແມ່. ດຽວຖ່າຍຮູບກັນໄໝ ຖ່າຍຮູບ. Hnub peb tsim noj, peb nqaij noj, tau koom yawg nkawd thiab. Keb mov ntsis khoom cawv ces nqaij ci dab. Tab sis no tau teem cov taws tsaws lub no rau sab nraud tod. Yias kib cov taws laib yias na. Mus yas mus loob, loob mus yas lawm na. Yoov coob kawg, yoov mas yam dub xwb. Noj noj mov nram liaj nram teb, cov kees na. Cov neeg pom kuv noj nqaij me es zog. Cov pem no coob kawg li, tab no cov yawg loj xwb. Riam ntau no.